Ania ti kuna iti Biblia maipanggep iti kinalinteg? Proverbs chapter 28, verse 18. Dika agsasaor, ket awanto ti pakaan-anoam. Agsaorka ket dikanto agballigi. Colossians chapter 3, verse 9 to 10. Dikay agiinnulbod, ta inuksobyon ti daan a kinatao agraman dagiti ugalina. Ket inkawesyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao a kanayon a mapabpabaro tapno umasping iti Dios a namarsua kenkuana, ket naan-anay ti pannakaammoyo kenkuana. Ephesians chapter 4, verse 25. Dikayo ngarud agulboden. Ti pudno laeng ti ibaga ti tunggal maysa iti kabsatna iti pammati. Ta kamkamengtayo amin iti bagi ni Cristo. James chapter 1, verse 26. Mabalin a mamatika a naimbagka a Kristiano. Ngem no dimo natengngel ti dilam, allilawem ti bagim ta awan serserbi ti kinarelihiosom. James chapter 3, verse 17. Ngem umuna unay, nasin-aw ken awan mulitna ti kinasirib nga aggapu iti ngato. Natalna, naalumanay ken mannakigayyem. Mannakipagrikna ket agbunga iti nasayaat nga aramid. Di mangidumduma ken di aginkukuna. Luke chapter 6, verse 31. Aramidenyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramidenda kadakayo. Matthew chapter 5, verse 8. Nagasat dagiti nadalus ti panagpuspusoda, ta makitadanto ti Dios. Proverbs chapter 10, verse 9. Natalged ken awan pakaan-anoan ti naimbag a tao, ngem matiliwto dagiti nakillo. Proverbs chapter 11, verse 3. No naimbagka a tao, maidalangka babaen iti kinataknengmo. Madadael dagiti saan a mapagtalkan babaen iti bukodda a kinakillo. Proverbs chapter 12, verse 7. Maitublak dagiti managdakdakes, ket didan makabangon. Awan mabati a kaputotanda, ngem mataginayon ti familia ti nalinteg a tao. Proverbs chapter 12, verse 9 ken 22. Nasaysayaat ti gagangay a tao a mangged tapno adda pagbiagna. Ngem ti agimbabaknang ngem mabisbisinan. Kagura ti Apo dagiti naulbod, ngem kaay-ayona dagiti mangtungpal iti saoda. Proverbs chapter 14, verse 5. Ti mapagtalkan a saksi ibagana ti pudno. Ngem ti natiri, pasig nga ulbod ti sawenna. Proverbs chapter 21, verse 3. Aramidem ti naimbag ken nainkalintegan. Ad-adda a maragsakan ni Yahweh iti dayta, ngem ti panangidatagmo iti daton. Psalm chapter 112, verse 4 to 6. Uray iti sipnget, agraniag ti silaw kadagiti naimbag a tattao. Kadagiti naparabur, naasi ken nalinteg. Nagasat ti tao a naparabur iti panagpautangna, ken awan dakes a pakasarsaritaanna. Awanto a pulos ti pakaan-anoanna, ket saanto a malipatan uray kaanoman. First Chronicles chapter 29, verse 17. Ammok a suotem ti puso ti tunggal maysa, ket maragsakanka kadagiti nalinteg a tattao. Napudno ken napasnekak a nangted amin kadagitoy kenka. Nakitak ti ragsak dagiti amin a tattaom a naummong ditoy a mangyeg kadagiti sagutda kenka. First John chapter 3, verse 18. Anakko, saantayo koma nga agayat babaen iti sao wenno sarita laeng. Ipakitatayo ketdi ti pudno a panagayat babaen iti aramid. Philippians chapter 4, verse 8. Kamaudiananna, kakabsatko, panunotenyo laeng dagiti bambanag a naimbag ken maikari a raemen. Dagiti napudno, natakneng, nalinteg, nadalus, napintas, ken nadayaw. First Peter chapter 3, verse 10 to 12. Kas kuna iti Nasantoan a Surat, siasinoman nga agtarigagay iti naragsak ken narang-ay a panagbiag, masapul a saan a mamadpadakes, saan nga agulbod. Adaywanna ti dakes ket agaramid iti naimbag. Birokenna ti kappia iti amin a kabaelanna. Ta siiimatang iti Apo kadagiti nalinteg, ket dengdenggenna dagiti kararagda, ngem busorenna dagiti agaramid iti dakes. Proverbs chapter 6, verse 16 to 19. Pito a banag ti guraen ken saan a kayat ti Apo a maaramid: natangsit a langa, naulbod a dila, ti mangpapatay iti awan basolna, ti agpanggep iti dakes, ti agdardaras a mapan agaramid iti maikaniwas, ti saksi nga agsao iti pasig nga ulbod, ken ti mangyeg iti pagapaan dagiti aggagayyem. Matthew chapter 7, verse 12. Aramidenyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramidenda kadakayo. Ta daytoy ti kaipapanan ti Linteg ken ti pannursuro dagiti profeta. Amen.